Ha, ko sanak. Buah. Kan, pakai kuah lah. Ha. Nyo miko lah. Gas aja miko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sanak, ketemu lagi di channel Kampung Kito. Oke, sekarang udah jam 5 lewat 15 menit, tanggal 3 April 2025. Ini lebaran keempat 1446 Hijriah. Ini masih rame sanaknyo. Hati-hatilah, hati-hati. Jauh, hati-hatilah. Wah, waduh, buka sanak. Aduh, mekanik spesial ya, nampak sanak. Ah, mati mesin sanak tu lagi. Dan sanak kano. Sanak kito bawa mekanik yang sekali. Jadi ceritanyo agak lain dari ini sanak. Nampak tak tadi, Bang? Nah, sekali ko, sekali dah. Iyo, masuk. Ah, stop, stop, ulang baliak dah. Ndak, kami ndak kamari dah, Bang. Tukar lah. Tukar lah. Kecuali lah bas. Ndak, oke, oke, mah. Oke, mantap. Dute mantap. Gomok, gomok, gomok. Di ma gomok inggok banyak di motor ni. Hati-hati sanak, hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Ekstrim. Ekstrim, tambah es krim. Nah, ini kondisi jalan di tanjakan Kayu Duo sanak. Dia memang agak berdebu kayak gini. Di dunsanak yang datang kemari, pastikan kendaraan dalam keadaan fit dan ridernya juga sehat. Ini penampakan di tanjakan Kayu Duo, Muruai. Tadi alhamdulillah banyak sekali yang nanjak sanak. Hati-hati, hati-hati. Nah, ini aman nih sanak. Ini mah udah kayaknya sanak. Dia nanjak dari rest area 3 di Kayu Duo ini, ambil ke bagian kiri sini sanak. Kalau dari bawah bagian kanan. Karena kalau ke bagian kiri dari bawah ini, yang sebagian sini agak licin karena berkoral. Yang ini harap hati-hati aja sanak. Dan kalau tidak sanggup atau ragu, sebaiknya minta bantuan kepada helper yang ada di Kayu Duo ini sanak. Untuk masalah biaya biasanya tidak ditentukan, tergantung dari keikhlasan orang ngasihnya sanak. Ah, kisah turun sore sanak. Pas tu bawa apa? Mantap, guys. Ka lubang tu sangkuik ka siko, ah. Ah, tarik lai, tarik lai. Lah kanai sakali mental. Oh, ka pai ka ma lai? Padang, ka pai ka apo lai? Padang kampuang lai. Nah, situ perjalanan ini. Yo, lokasi. Kupasan tu ngadang tadi yo. Ndeh, lelok ndeh. Tunduang ko, asa kena dua, ko nak rantai. Elok dah, up, hati-hati dah, hati-hati, hati-hati. Ha, tu. Agak kancang saketek dah. Up, aman, aman. ka diganti. Supra lah dia, lapuk lah, Bang. Itu kan dia kelinci. Nanti lah jadi. Ah, elok dah, elok dah, elok dah.